Tianon, Ichiliosh Hatzil, fase 3, le talamil utas más le coronavirus COVID-19. Le gela, le tiel tushian unos sahben silil, ukit pahal tulagal tushe. Le olal, sokuhets el jejelas nuk besahil, tialugelsal ubin le kohanila. Beyo, umolailo toho olale, kapachak uyantik tulaka le kohano kumbechasle. Le nuk besahiloba, kukashantik ukalantik utoh olal yucateco. Hachkatik kabei kuntesh, yetel kapata que estabotochesh. Le mashk abet uhok ole, yanutsaik upischi, yetel wakubindikis butse, abet chentuhun. Leva lobjela, matu pastal, wamaubetal. Tiel yuheltal, ulakwa bashe, ojalá chiliucatan etzokuhetzik, jejelas chikulil. Tu númeroil 809-82-28-26, Ichmayawa español, vale lejela chen utial mak tu chik pujalti le coronavirus COVID-19. Tu chikul internet coronavirus.yucatan.gov.mx, tiyan Ichmayayetel español. Tu chikul WhatsApp, número 9992-0084-89 ich español kun nukbilatan, yetel 9991-40-66-22 Ichmaya. Tiala wuheltik bishanikech, yetel wak abete, tanen yetel halachilop, tiala wantal, yolal, le coronavirus. Bejan tu chikul Facebook, tiyan le tushku pahtal, atsik balshani. Le chikul ukaba, meditok, chen tialu yilal, mas tu chik pahalti le coronavirus. Shma bolil, yetel kupahtal uyensal, ti telefono, iPhone, yetel tablet, yetel kabet yantiop, uchikul sistema Android. Katik ti mako yan sahbensil yok olop, helbish masho chihan, kolelo yon chahan, mako helanu pahtalil, mak yan diabetes ti, talamil yetelu presión, hach polok, yan talamil tupuksikal, mas yan VIH ti, cáncer, Beshawa hach kutsuzik chamale, waku kahal uchokwilobe, kuyubi kananop, watu tiking sazakalobe, shiko tu seblakil, tunahil sakya, leyang natstie. Ichil, leuhatzil, le pakben kohanil yanikona, umolail toh ola le yanubetik shak alilo, utialu yilal, wayan coronavirus, ichil hehelas kuchilop, tialu kalandalu toh ola yucatecop, yetel tialu betal bashkabet, tialu sutmak nukanil, ubet hehelas basho sukankachi. Le nuk besa uhetsma uhalachi le nos luma, kukati ke kashak altak, u 10% le mako kutukulta yantiop le kohanilo. Pues Yucatane, sok masik takyok ol 20% le bajelo. Le kuyapta le shak algun bet bilo, yanshanu yapta al kohano kun chik pahal, yanshanu yesal, ichilutzol tsibil kalikil tu beta le meyahova. Uyapta le meyahil, tialu yilal, maupak ale kohanilo, yanshanu beikuntik ushotol, ubinukit pahal. Lejela, le tiu sol civil bejla el lunes 25 de mayo. Bejla chikpa ulak 36 juntul mako pactio le coronavirus. 20 juntul le tukahil ho. Ostule te kashetel uman. Katule kanasin. Jujuntule tukahil tsonkawich hokaba. Isamal, tikul, tishkokop, saki Valladolid, yetel yashkukul. Juntule tanshe turrutal. Sokuchukik 1536 juntul mako tsayak tiole kohanilo. 14 tanshe turutalo. Vale, ichile solsibak sak ohel bile uchkapel kimil behlai. Juntul ship 41 jabo ti signale te kahak baltukahil kanasin hachpolokache. Kahak bakache te 7 mako untutile tiobe sokukahlu chikpa haltile kohanilo. Ulaguntul mak 65 jabo ti ho ukahal. Yan talamil tu presión, yetel hachpolok. Kahak bakache tulutumak, machik paklek ohanil tio. Sokuchukik 153, un tulule mako 15 actumen le coronavirus. Ichile 1536 mako, saito le ohanila, 1016 sokuyolin tikubao. Matu yesiko talamil mishtupahtalu pakikole ohanilo. 223 un tulule, hetz elianiko, kalano, matubuk tio le ohanilo. Tushak altalo mantats tu menuts agyahilo umola il toh olal. 144 juntulule tiano hospitale kalano humpuli. Uhabilo le mako kohano bautiyan ichil campel winalil tak 94 haptiobe. Le kamao hetzan uchal lubisale kohano saitio le COVID-19 sokuchupul 21%. Vale le kamao hetzan tiatun shanubisale mako hachtalambianikobo sokuchupul 26%, beitunu hetsmi, umola il toh olal. Sansamal, yano bingeltumen kuntik le pexila, tile chikulil hela. Tele Yucatán te informa, de lunes a viernes, 3 de la tarde, con Libden Ojeda.